Nos organisashon, entretantu, ta eksistí 28 aña kaba. Nos ta para garantia pa e klientenan ku ta bai na banko pa hasi un préstamo pa konstruí òf kumpra nan propio kas. I nos ta para garantia te ku 20, 30% di e balor riba merkado. Kiko awe tur e boso organisashon a papia ku e formadornan ku por kompartí ku nos? Bon, en prinsipio duna un inleiding di kiko nos fondo ta para p'e, pero tambe duna e formadornan e informashon di nos preokupashonnan riba e merkado di vivienda na Aruba. Ta asina ku ultimo aña nos ta bin ta ripará ku preisnan di kas a subi drástikamente. Esaki ta debí na den nos den nos pensamentu den fenómeno di home vacation home rentals ku ta kohiendo plasa riba e isla. Pero tambe un reto ku e preisnan di konstrukshon ta keda subi diariamente i alabes nos ta sinta aki reto ku tin skarsedat di tereno tambe. I terenonan eigendom aktualmente ta subiendo den preis i nos ta papiando di preisnan ku ta surpasando 600 florin pa vierkante meter. Ya, eseinan ta algun di e topikonan ku nos a trese dilanti serka señor Eman i señora Cruz. Kiko ta e solushonnan ku boso ta mira ku ta anhelá di e formashon di un gobièrnu nobo lo por trese pa aliviá esakinan? Ya, e solushon pa e parti di vacation home rentals mi ta kere ku e gobièrnu nobo ku sinta tin ku restringí e pone kondishonnan estrikto pa evitá ku tur nos propiedatnan ta kai den man di stranhero. Por ehèmpel, nos no tin no di invitá e wiel. Si nos wak kiko por ehèmpel nan a hasi na Hulanda, Amsterdam, Utrecht komo voorbeeld, e gemeentenan a pone kondishonnan e momento ku bo ta kumpra un kas den stad. Si bo ta kumpra un kas den stad bo ta kai bou di e opkoopbescherming. E opkoopbescherming ta houdt in ku bo no por, kon ta bisa, bo no por hür e kas ku derden, pero bo ta bo tin un hürplicht di por lo menos kuatro aña. Ya, esei ta evitá ku invershonistanan ta kumpra kasnan djis pa nan komo komo invershonista, kon ta bisa, komo invershonnan den real estate. I esei ta algu ku Gobièrnu lo por hasi pa stòp e desaroyo aki, pasobra inderdat tur gobièrnu ta papia di ku nan tin ku paga nan fair share, nan tin ku paga nan room tax, manera ku hotèl bijvoorbeeld, tur e belastingnan ku ta kòm derbij kijken. Pero en hoeverre bo ta sigui laga e kasnan aki bai den man di stranhero? Dado momento nos mesun hendenan no por kumpra e kasnan aki mas. Nos ta papiando ora kinan di kasnan 1970 ta rond di seis, shete shen mil florin, ya. I nos fondo ta para garantia te ku 450.000 i esei ainda no ta sufisiente, ok. Esei ta e parti di kompra. Riba e parti di material mi ta kere gobièrnu mester por duna insentivo na zelfbouwersnan dor di duna un rebaho riba e invoerrecht of e BBO ondergrens zodanig ku e material ta ta keda tòg disponibel pa nos hendenan por por konstruí nan nan kas ku material un tiki mas barato. I di tres ta e reto di di skarsedat di tereno riba e isla. Mi ta kere ku nos tin ku kuminsá bai haltu en bes di konta bisa kas riba pleno 400, 500 metro kuadrá, pero edifisionan di dos, tres mas piso. Ya, i tambe wak unda nos por haya mas tereno.